Ali be paree la puru ka ali la kumoo defend on National TV, Give Thanks TV, m be ali invite la debate la. Nte Ibrahim Drammeh, m be atolu invite la debate la, ali ye naa, ŋa naa sii, atolu moo saboo, ŋa taabuloo duŋ ɲoo teema. Ali ye a saata, ŋa a saata. Bari, kuu kiliŋ, Quran and Hadith. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'd. Baadiŋ misilimoolu melu be ɲiŋ kafoo kono diina kacaa, ka a fo i ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmadiyaalu melu fanaŋ be jaŋ, ke kontoŋ wulaaroo la. Baadiŋolu melu be noomoo saataroo la, niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Baadiŋmaa meŋ be jaŋ, Ahmadiyaano Ibrahim Drammeh, meŋ be sabatiriŋ Amerika bankoo kaŋ, waati tambita nuŋ a ye challenge dii. Niŋ ko challenge wo le mu, a ye diyaamu taa Amerika bankoo kaŋ waatoo meŋ a be jee. A ye Gambia la diina alifaalu bee kili. A ko moo-wo-moo lafita a niŋ i be taa debate la, a faŋo be waatoo saŋ na, a ye televisionolu too fo, a ko a faŋo be waatoo saŋ na jee, i niŋ ate moo fuloo si sii jee, ali si debate ke. Wo alifaa baalu kono Gambia jaŋ, a be wolu to a ye Imam Abdullah Fati a too kumandi, aniŋ Sheikh Kebu Cham, wo fanaŋ too kumandi. A ko moo-wo-moo pareeta ɲolu kono, aniŋ Gambia lonnaalu bee, a niŋ i si taa sii televisionoo to ali moo fuloo, ate be waatoo ɲiŋ saŋ na, ali si debate ke. Aniŋ wo bota jee a ye diyaamu jamaa baa lelu ke ɲiŋ kafoo kono jaŋ diina kacaa. Ate faŋo naata naa liifoo la Gambia jaŋ. Kafoo ka a fo meŋ Young Dawah Association. Nte be moo kiliŋ ti ka bo kafoo ɲiŋ kono. N na Ibrahim Drammeh seefee ka a fo a ye ko, a ye challenge meŋ dii nuŋ diina alifaalu la. Ahmadiyan kiliŋ te Gambia jaŋ, aniŋ Gambia ye banta la. N be ɲiŋ teemoo to seŋ kaŋ na koteŋ. Ahmadiyan kiliŋ te Gambia jaŋ, aniŋ Gambia ye banta la, meŋ niŋ ntolu la ɲiŋ diina alifaalu si sii noo, i niŋ i ye taabuloo bula ɲoo teema, i ko i ka naa ɲoo saba la diina kuwo. Foloo foloo a fahaamoo te i bulu, a londoo fanaŋ te i la. I niŋ ɲiŋ alifaalu ye sii, i ko i niŋ wolu ka naa diina ɲoo saboo la. Ntolu dindiŋolu melu be duuma, ntolu niŋ itolu lelu ɲanta ke la ɲoo saba ɲoo ti. Alifaalu wolu wonteŋ. Wo kamma la Young Dawah Association ye Ibrahim Drammeh seefee ɲiŋ kafoo kono jaŋ, ka a invite a public debate la. Wo loŋ to doolu si a kumandi a dialogue. Ibrahim Drammeh naata fendi a ko a sonta ko debate ɲiŋ taa. N na luŋ foloo meŋ landi, n na sibitoo tomboŋ, August karoo, a la tili 13njaŋo, Ibrahim Drammeh maŋ naa jaabiroo ke wo la. Kunuŋ teneŋo, August karoo la tili 15njaŋo, n na safeeroo ke kotenke Ibrahim Drammeh ka a hakiloo bulandi. Kacaa la meŋ ye a loŋ ko a faŋo le ye wo kaniŋ diina alifaalu bulu. Bari n ko Ahmadiyan kiliŋ te Gambia jaŋ niŋ Gambia banta la. Kabiriŋ i la amiir baa meŋ be siiriŋ London, ka naa fo i la amiiroo meŋ be Gambia jaŋ, Baba Tarawale. Kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ ntolu la ɲiŋ diina alifaalu si sii, n na ɲiŋ lonnaa baalu si sii, i ko i ka naa ɲoo saba la diina kuwo to. Bari ntolu ko ntolu dindiŋolu, ntolu niŋ ali be debate ke la, niŋ ali pareeta. Ibrahim Drammeh kunuŋ n na a hakiloo bulandi kotenke ko a ye debate meŋ kaniŋ nuŋ, n na a ɲiniŋ a bulu. Ɲiŋ August karoo la tili 13njaŋo, a maŋ naa. N na a kuta-kutayandi kotenke ko silaŋ August karoo a la tili 20, wo le mu sibiti meŋ ka naa, n si beŋ Gambia College la halloo to niŋ a ye debate soto jee. Ibrahim Drammeh ko a pareeta. N naata luŋo tomboŋ meŋ keta bii ti, August karoo la tili 16njaŋo, puru n si beŋ n na kacaa, wo diina kacaa ɲiŋ, meŋ be ke la debate ti, Ahmadiyaŋ niŋ Misilimoolu teema, a be taa la ɲaadii le. Bii wulaaroo, n naata Ibrahim Drammeh kili, m maŋ a soto noo, wo koolaa, ate faŋo naata nte call, n niŋ a benta Faara to. Biriŋ ŋa benta a ye meŋ yitandi jee, wo lemu, A ko biriŋ kunuŋ a ye challenge ɲiŋ accept, a sonta puru a niŋ ŋa beŋ ɲiŋ sibiti luŋo puru ŋa debate soto. A ko kililoolu, callsolu, WhatsApp o to, a ko i sanji kese jiita a kaŋ ne jamaa baalu, ka bo a baadiŋ Ahmadiyanoolu bulu, ka a fo a ye ko kana soŋ debate la. A be wolu kono Mohamed Mbaye, a ye a text, a ye a fo a ye ko, a ko a ye debate Gambia jaŋ misilimoolu aniŋ Ahmadiyaalu teema, i ye sii, i ɲaa ye tara tilindiŋ ɲoo la ka debate ke. A ko Gambia la Ahmadiya bundaa ye wo haraamuyandi itolu ma le puru i ye wo ke. A ko they are prohibited from holding a face-to-face debate with any Muslim in the Gambia. A ko wo le be laariŋ, itolu ye wo le landi, ko misilimoo niŋ Ahmadiyaa te kacaa soto la diinoo to, a ye a tara i ɲaa be tilindiŋ ɲoo la. A ko wo keta ate faŋo bulu niikuyaa baa ti, a baadiŋ Ahmadiyanoolu, a ye i jalayi baake wo kuwo ɲiŋ na, a ko i ye miŋ tinna wo be ke noo la, niŋ a ye a tara nuŋ atolu ko, ali be tooɲaa le kaŋ, ali bambanta wo tooɲaa ɲiŋ kaŋ ne, meŋ na saabu ali be bori la debate la. Aniŋ kuma jamaalu a ye meŋ fo. Komeŋ n lafita ka kumoo ɲiŋ sutiyandi. Ibrahim Drammeh meŋ jitandi wo lem a mooɲoo Ahmadiyaalu, karoo bee la tuu. A ko wolu lelu ye a kili, i ko a ye ko kana debate ke i niŋ misilimoolu. Kaatuŋ ko i lafita ka fitinoo boyi ntolu kaŋ ne. Foloo foloo Ahmadiyaalu la kumoo ɲiŋ mu faniyaa le ti. Kaatuŋ ko ntolu niŋ Ahmadiyaalu ye debate soto le. Warantoŋ doolu si a kumandi dialogue la, ko itolu lafita ka a kumandi wo le ɲaameŋ. Niŋ i ye a soto le Gambia jaŋ, regional office, Region 2, i la halloo to, Brikama. A debate ɲiŋ taa kuuta, ntolu le ye wo halloo bee book, na minfeŋolu dii i la, na domoroolu dii i la, meŋ keta kontoŋo ti. A debate ɲiŋ taata a janjanta kuu, hani nendiroo maŋ ke jee. Woto ɲaadii le Ahmadiyaalu be sii la bii ka a fo ko ntolu lafita le puru ka fitinoo boyi i kaŋ? Itolu ye wo daliiloo ɲiŋ bondi miŋ ne? Bari ɲiŋ mu kuma kane ti meŋ ye a loŋ ko i dalita le ka a fo. Wo debate meŋ ye a loŋ ko n niŋ Ahmadiyaalu ye a soto Brikama. Niŋ i kacaata, itolu ye moo meŋ foloo tomboŋ, meŋ si ke i la diyaamulaa ti, wo le Mohamed Mbaye ti. I ye a call le, i ye a fo a ye a sonta. M be jee, m be jee, tili dantaŋ koolaa, Mohamed Mbaye ye a kuŋo bondi. A ko a te debate ke la. Ɲiŋ moolu mu joo tewo le ti, i buka haaɲi. I ka lafi le doroŋ ka tara mobiloo bala teŋ doroŋ, i tara wuli wuli na Gambia karoo bee la. Niŋ i ko i ko silaŋ an ŋa naa na sii, na ɲaa tiliŋ ɲoo la, na kacaa tooɲaa la ka bo Qur'aanoo niŋ sunnoo to, i buka haaɲi. Mohamed Mbaye ye a kuŋo bondi, a ko ntolu lafita le puru ka a faa. Jooroo be ntolu bulu, m be moo faa la ɲaadii? N ko i ko ŋa naa naŋ, meŋ be nte niŋ atolu teema, wo le mu Qur'aanoo niŋ sunnoo ti, aniŋ salafoolu la fahaamoo, wo bundaa fuloolu ɲiŋ na, Qur'aanoo niŋ sunnoo la, m bi naa la ŋa sii wo la ŋa kacaa ɲoo teema. Niŋ a ye a tara n si laata ko meŋ na wo le mu tooɲaa ti. Naa naŋ na beŋ, ɲaa ye tiliŋ ɲoo la, jamaa ye tara siiriŋ dere lomoyi kaŋ, tooɲaa be meŋ bulu be koyi la le. Ahmadiyaalu, Mohamed Mbaye, i la jigidaa, a ye a kuŋo bondi, a ko a te debate ke la. I naata Ustaz Abubakar tomboŋ. Wo fanaŋ ye a kuŋo bondi janniŋ debate be sii la, a ko a te a ke la. Wo koolaa i naata Mohamed Sow taa, a be ɲiŋ kafoo kono jaŋ na tuloo beŋ. Niŋ ate le naata debate ɲiŋ soto. A kuwolu ɲiŋ taa kuuta, nendiroo faŋo le maŋ ke jee, Buray. Bari silaŋ Ahmadiyaalu, wo debate ɲiŋ, i te kontaani na a la, because kaatuŋ ko meŋ lankenemata jee, a koyita jee, wo le mu i la faniyaa ti be looriŋ meŋ kaŋ. I ka meŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Anduŋ itolu faŋo be laariŋ meŋ na, wo mu kumalu le ti mennu ye a loŋ ko Ghulam Ahmad, Mirza Ghulam Ahmad, a ye wolu faniyandi le nuŋ. Na wo kumakaŋolu naati ka i koyindi jee, wo kumakaŋo ɲiŋ maŋ naa dii i ye. Hani m be bii meŋ kono, na leeta be Ahmadiyaalu bulu. Niŋ i ɲanta debate soto la, i sonta modalities la. Hani m be bii meŋ kono, a siyaata kari saba ti. I maŋ moolu jaabi ka luŋo fo n ye, aniŋ dinkiraa m be a ke la daameŋ to. Itolu duŋ ko i pareeriŋ debate le la. Silaŋ, ɲiŋ doo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko ŋa a londi sibitoo kaŋ, Ibrahim Drammeh meŋ yitandi na wo le mu a ko Ahmadiyaalu, a mooɲoo Ahmadiyaalu mennu be Gambia jaŋ. A ko wolu le ye a safee, jamaa baalu. A ko callsolu ka bo naŋ a ye dinkiraa bee le to. Ka a fo a ye ko ntolu ye debate haraamuyandi n niŋ misilimoolu teema le. N lafita puru ka wo le yitandi baadiŋ misilimoolu mennu be kafoo kono jaŋ. Ko i si bo a kalama ko debate meŋ ŋa a londi puru n ɲanta ka kacaa Ahmadiyaalu niŋ misilimoolu teema, a be a yita le, Ibrahim Drammeh, a ko a keta a ye niikuyaa ti, a mooɲoo Ahmadiyaalu faŋo le maŋ tara paleeriŋ debate ɲiŋ na. M be Ala daani la, Ala ye n niisoo kandoo la, a si i kandandi, i be filibanteyaa meŋ to, i si bo jee, Ala si i so diinoo, senemaariŋo la, meŋ ye a loŋ ko kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ i si Qur'aanoo niŋ sunnoo taa ka a faham ko alifaalu mennu tambita ka bo salafoolu kono ye a faham ɲaameŋ. Ala si i tanka Mirza Ghulam Ahmad la fitinoo la. A si i tanka Mirza Ghulam Ahmad a la faniyaa feŋolu mennu ye a loŋ ko a ye i tuŋ kaŋ. Ala si i kanandi wolu ma. A ye i londi diinoo senemaa kaŋ aniŋ a tooɲaa ma, meŋ ye a loŋ ko kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallam. سبحان الله وبحمدك، سبحان الله العظيم، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.